Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги ыам ыйын 24 күнүгэр Догдоҥо сиригэр-уотугар Бөкө нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥаласка турабыт уонна биһиги бүгүн үгэс буолбут сайыны көрсөр күөххэ үктэнэр үөрүүбүтүн үллэстэр аһаҕас халаан анныгар маннык туох баар нэһилиэк олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар анаан тэрийэр тэрээһиммит быйыл эмиэ тосхойдо. Быйылгы тэрээһиммитин Ньукуолуну кытары тэҥҥэ өссө биһиги Кашпо күрэҕин биллэрэммит республика араас улуустарыттан, куораттарыттан киһи бөҕөтө кыттаары, маастардар бөҕөтө дьэ үлэлэрин ыыттылар. Ону бүгүн саас сааһынан сааһылаан көрүөхпүт, кыайыылаахтары быһаарыахпыт. Оннуттан саамай үчүгэй үөрэрбит-көтөрбүт диэн бу аһаҕас халлаан анныгар тыабыт саҕатыгар, пааркабыт сиригэр бары мустан олороммут, төбүрүөннээн олороммут, наһаа үчүгэйдик кус миинэ иһиэхпит, сылабаар чэйин иһиэхпит. Онон Бу үөрүүлээх түгэни биһигини тэҥҥэ үллэстин, халҕыы көрүҥ диэммин ыҥырабын. Сүбэһит тоҕото манна. Миини хайдах оҥоруохпутуй? Сүүс сүбэ диэн. Так, Кашпо күрэҕин кыттыылаахтарын үлэлэрэ тураллар. Это наши мишки, скамейки. Чэ, бэлэмнэнии буола турар. Так. Видите, Ганник? Чтоб разгорелось. Раз. Ой. Офигеть. Красота. Дьэ, бэлэмнэнии бөҕөтө буола турар. Мишкаларбыт турдулар. Мишки косолапые. Илии лапсалаах кус миинэ. Оччоҕо бүлүүһэ биэрэрбит дуу кустарын ороон сииллэригэр. Сайын кэлбитинэн. Дьэрэ көрүҥ эрэ бу кашпобут үлэлэрэ, кашпо конкурсун үлэлэрэ тураллар. Захар Новгородов биһиги аҕабыт, кэргэним аҕата, Догдоҥоттон Мэҥэ Хаҥаластан. Так, бу буоллаҕына Светлана Птицына диэн хорообут Мэҥэ Хаҥалаһын сириттэн-уотуттан бу оҥоһугун анаан-минээн күнүстэри-түүннэри оҥорон, онтукатын ичи биһиэхэ бэйэтэ тиийэн кэллэ, бүгүн кэпсиэҕэ. Бу буоллаҕына маннык подностаах, өссө набор курдук арассаада уурарга аналлаах диир. Уонна наһаа үчүгэй олордубут сибэккилээх кэллэ. Наһаа долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн. Бу буоллаҕына Екатерина Плотникова Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан маннык харысхаллаах, наһаа үчүгэй кашпо оҥорбут. Бары өттүттэн дьиэ кэргэн харысхала, баай-дуол харысхала диэн оннук бары өттүгэр оһуордаах. Наһаа үчүгэй. Аһаа, бу буллаҕына биир эмиэ бастакынан кыттабын диэн биллэрбит кыттааччыбыт Капиталина Алексеева олох барҕа махталы кытары кини үлэлэрин бэҕэһээ бараммын Дьокуускайтан көссөн бу туппутум. Наһаа долгуйбутум, үөрбүтүм. Көрөрүм курдук бу көрөргүт курдук бу барыта айылҕа матырыйаалынан сөп. Талахтан оҥорон баран наһаа үчүгэйдик ылан лаахтаан кэбиспит. Онон бу. Кээмэйэ даҕаны ботуччу оһоҕус, истээх, наһаа үчүгэй ыраахтан көстөр олох просто эмиэ кыраһыабай дии. Вот. Чэ, усанан бииртэн биир наһаа үчүгэй үлэлэрсэн. Бу булаан тиитэри Уус Алданыттан төрдүн литрэлээх. Маннык наһаа үчүгэй иһин таһан олох просто оҥороллор эбит дьоннор. Бу буллаҕына ротанг өрүүтэ диэн техника баар дии. Ону скотчу кырдык мэһэйдиир эбит, чэ ничего, маннык өйдөнөр дии бу. Наһаа үчүгэйдик олох саас сааһынан сааһылаан иһэн өрөн оҥорон таһаарбыт. Саргылаана Мухинаҕа эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Так, Октябрина Егорова бу былаана Намтан төрүттээх, билигин Дьокуускайга олорор уонна айар үлэтин ис хоһооно наһаа улахан. Барытын кэпсээтэххэ манна биэриибит да тиийбэт диэбит курдук. Осенан кини маннык туттуллубат мал-сал тахсыа суохтаах, элбэх бөх тахсыа суохтаах, уонна барыта туһаҕа барыан сөп диэн идеялаах айар тутар эбит сөп. Ону холобура бу чай размешивателлэрэ дии айыр киһи ону таба көрөн маннык бу туһанан бу булаана пробкалар аны бу бечевка диэн били быанан чубаат көрөн кээспит ону иһигэр көрүн эрэ бу туттуллубат буолбут бутуур аҥара буолла бу буллаҕына Төҥүрүтүттэн икки үлэ киирбитэ бу Марина Макарова икки үлэни ыыппыта. Бастакыта буллаҕына бу маннык уурбут-туппут курдук наһаа үчүгэй түгэхтээх мас обрешетчатай. Иккис үлэтэ буллаҕына бу туох бетон олох бетонунан кутуу ыйааһыннаах как раз били биһи таһырдьа паркаҕа уурарбытыгар хаамай сөптөөх диэххэ сөптөөх. Бу буллаҕына иһигэр эмиэ наһаа үчүгэй маннык бутуй кон кэбиһэллэр эбит. Вот. Онон дьэ бииртэн биир олох көрүөхтэн эрэккис үлэлэри тутан үөрэн олоробут. Бу буллаҕына Бэдьимэ Мэҥэ Хаҥалаһыттан өйдөөн көрүн эрэ да бу мин бу үлэни көрөн бараммын олох улахан маастар, опыттаах маастар били ыыппыт диэбитим. Соһуйуох иһин Мария Семенова мин бу бастакы үлэм диэтэ. Ой, олох киһи итэҕэйиэ суох курдук. Чэ көрөн эрэ бу хайдах курдук ымпыктаан-чымпыктаан Наһаа үчүгэй олох. Наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн кыһаллан олох оҥорон ыыппыт. Бастакы үлэтэ үһү бу. Ютубтан көрөн оҥорбутум диирсэ. Ула улахан велосипед биһиги аҕабыт Захар көрдөрүүгэ туруордубут. Уонна Петр Гоголев диэн аҕам хаастаах ытыктыыр, убаастыыр Бөкөбүт сирин олохтооҕо оҥоһуга турар. Дьэ. Бу конкурспутугар призовой фоммут буллаҕына хаччынан биэрэр буоллубут быйыл сүбэлэһэн бараммыт. Хаччыбыт уопсай призовой фоммут төрдөн тыһынча. Манна булла биһиэхэ күүс-көмө буолбут дьонноохпут олору хайаан да ааттыахпытын наада. Ол курдук Бөкөттөн төрүттээх эдэр предпринимателлэр Спартак Титов диэн Дьокуускайтан уонна Мэҥэ Хаҥалас Бэстээҕэр Фото Плюс диэн хаартыска бэчээттиир полиграфия хонтуоралаах кыыс Анастасия Избекова премияларын премияҕа оту бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн биһиэхэ хаччы биэрэн тураллар. Маны таһынан Кытай курдук ыраах сиртэн Гуанчжоу, Гонконг куораттартан Лия уонна Алена Новгородовалар эмиэ бэйэлэрин бириэмийэлэрин туруорбуттара. Маны таһынан биһиги Альбертыын дьиэ кэргэн быһыытынан эмиэ оттон хайаан даҕаны бириэмийэҕэ кыттыспаппыт уонна мин Бахсы, Чурапчы Бахсытыттан төрүттээхпин. Онно эбээлээх эһээ элбэхтик атаахтаан улааппыт оҕо буоллаҕым дии. Эбээм буллаҕына герой ийэ Евдокия Григорьевна, эһээм тыыл бэтэрээнэ Яков Николаевич Дьөгүөрэптэр диэн дьиэ кэргэн ааттарыттан кинилэр сиэттэрэ, оҕолоро, мин аймахтарым бэйэлэрэ эмиэ бириэмийэлэрин туруордулар. Онон баҕалаах дьоммут ити наһаа үчүгэйдик уустаан-ураннаан, илиилэрин сылааһын иҥэрэн биһиэхэ үлэлэрин ыыттылар. Хас биирдии үлэ наһаа долгутуулаах, көрөргө наһаа интэриэһинэй, ымпыктаах-чымпыктаах уонна оттон киһи сүрэҕин баҕатынан, бу талаанынан, илиитигэр баар талаанынан сүрэҕин сылааһын иҥэрэн оҥорбут оҥоһугун саҕаттан бу сиргэ күндү арааһа тохтоһуоҕа буолуо. Онон А потом уже ну, зачетку идет. Тыаны харыстааһын диэн буолар бали. Оннуттан эдэр көлүөнэҕэ эмиэ пример, холобур буолаары диэн курдук. Онон биһиги оттон баҕар бу биһиги премьербытын эмиэ көрүннэр атын дэриэбинэҕэ Саха сирин араас муннуктарыгар эмиэ оттон маннык эдэр ыччаттар инициативаны бэйэлэрин илиилэригэр ыланнар эмиэ оттон маннык үлэлиэхтэрэ диэн ырдааҕын эрэнэбит. Здравствуйте! Здравствуйте! Аһаа, тохторо билин кэлиэм. Радиаторнай краска кэнники саһаран хаалбат буоллаҕын дьүһүнэ. Онно буоллаҕына уу один к одному барыта ити үс тугу компанияны хайаан баран онто атын дьүһүннүөххэ өттүн баҕарар буоллахтына морилкаҕа маннык лотокка сөтүөлэтэн ылаҕыт. Дьүһүнүн ылар. Ванночкаҕа, ванночка курдук баар буолар дии. Онтон ылан уулаах лак акриловай лааҕы мэһийэн бараҥҥыт уонна маннык краскалыан баран маннык туохтаатахха равномернай буолар. Сөп. Онтон ылан бу өрөргө бу кончиктара сухой буолуохтарын наада, бэйэтэ инчэҕэй буолуон наада, влажнай. Очо гибкай буолар да? Гибкай буолар, аха. Бу маннык ылан маннык холобура бу. Эмиэ акриловай лааҕынан хаста слой хотоҕут. Чоотуох Тутан хабан көрүн кыбыс кытаанах бу олох бөҕө. Адьахай бөҕө буолар эбит. Ийэм буолла бастаан кумааҕы, кумааҕы ити хаһыат кумааҕыта диэн хадара сэниэ санаабытым. Онтон буллаана бу тутан хабан көрүн бардым. Бу маннык специальный туох баар буолар спица. Размердарынан. Бу маннык Кумааҕыгын маннык тэлгиигин уураҕын дии. Кытыытыттан маннык уулаан бараҥҥын маннык эрийэн таһаараҕын. Уопсайа манна тыһыынчаттан тахха трубочканы эрийэн оҥорбутум. Бу маннык Оттон очо бу трубочкалары. тимирим иһичэ хаалар да. Изделие Иһичэ буолан маннык эрийэҕин трубка буолар маннык. Аа, Онно хостоон маннык лаҕан. хостоон лаҕан. Аа, сөп сөп. Хаһыатынан да оҥоруохха сөп диэтин да? Хаһыатынан оҥоруоххун сөп. Аа. Тыһыынчаттан тахха. Тыһыынчаттан тахха. Үһүс миэстэ уонна 5000 хаччынан бириэмийэ бүгүн туттарыллар. Захар Новгородовка тыс тохсун тыһынан эҕэрдэлиэхэйиҥ. Ол курдук биһиэхэ наһаа үчүгэй тележка оҥорон күрэхпитигэр кытынна. Захар Прокопьевичка дьара ытыс дохсун тыһан өссө күүскэ, өссө күүскэ. Бүгүҥҥү күммүт тэрийээччитэ иккис миэстэлээх 10 тыһыынчалаах бирииспит биһиэхэ туттарыллар. Биир бастакынан, аан бастакынан биһиэхэ бэйэтин үлэтин тиксэрбит маастарбытыгар Кини билигин бу манна биһигини кытта суох, ол гынан баран оттон аныгы үйэ ирдэбилинэн мобильно хайаан даҕаны бүгүн туттарыахпыт. Кини аата Саргылана Мухина, онно бу наһаа үчүгэй улахан ротан кашпону биһиэхэ оҥорон кытынна. Онон дьэ иккис миэстэлээх Саргыланабытыгар ытыс тыаһа! Браво! Тиит барда биир иккис миэстэлээх бириэмийэбит уонна дьэ бастакы миэстэ бүгүн тиксэр 20 000 бириэмийэнэн хаччынан биһиэхэ наҕараадаланар. Бэдьимэттэн кыттааччыбыт аата Мария Семенова диэн. Онон дьэ бэдьимэлэргэ уруй айхал ытыс тыаһа буолуохтун. Дьатылла биэрэххэ жюрига. Внимание, жюри! Давай меня Бастатан посадим. туран, сайын кэлбитинэн уонна бу Долгорун нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, ытык кырдьаҕастарын эҕэрдэлиибит. Онуттан бу маннык дьоннор баар Манна буолан, манна маннык тэрээһиннэр киириэм. буолаллар уонна оттон нэһилиэк маннык дьоннордоох буоллаҕына сайдан иһэр диэн этэбин. Баһылыккыттан эҕэрдэ, маннык дьоннордоох буолан сайдан иһэҕин, нэһилиэк сайдан иһэр, дьон-сэргэ олохсуйан иһэр буоллаҕа дии маннык. Эһиэхэ гаас баар, эһиэхэ суол баар, эһиэхэ асфальт суол оҥоһуллан эрэр, онон Куораттан биһи чугас күннэтэ айаннаан иһэммит, эһиэхэ сырын иһэр буоллааччы. Эһиэхэ наһаа Наһаа кашполар кэлбиттэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Уонна да бэйэҕит оннугу сыаналыыр буоламмыт маннык тэрээһиннэри ыыттыгыт. Ону да өссө даҕаны ситиһиилэри уонна саамай эһиэхэ илии-атах буолар дьонноргутугар төрөппүттэргитигэр махтал буоллаҕа дии. Аһаа, төрөппүттэрдээх буол дьоллоох, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олороллорун баҕарабыт. Онон бу Петр Егоровичтан кыратык сэһэргэһэн ыллыбыт. Бу эһиэхэ туһаайбаҕыт аһаа, оҥоһуллар сылдьар диэтэ. Онон барыта оҥоһуллан, барыта олоххо киирэн, өссө аныгыскы кэлэргэ сынньалаҥ киин буоллун диэн баҕатын этэбит. Екатерина Федоровна баҕарабын. Бу здравоохранение эһиги ветеран, оттон биһиги мээн хаалыспытын бүтүннүү самый активный регистратор, самый биллиилээх регистратор буоллаҕа дии. Федоровнаҕа. Дьэ бастатан туран барыгытын самаан сайын кэлбитинэн, күөххүт көммүтүнэн мин дьиэ кэргэним аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн бу наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ биһиги бассаап диэн баар бүгүҥҥү үйэҕэ Бассаап көрүммүт олох эрдэттэн оҥостон, эһээ киэһээҥҥиттэн быһа тэринэн, Майаттан төрдө буолан кэллибит. Уонна наһаа үчүгэй бырааһынньыкка сырыттыбыт. Эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт, этэҥҥэ буолун, доруобуйаны баҕарабыт. Уонна курут бу тэрийээччилэргэ Захар Прокопьевичка, Николь Альберт Новгородовка улахан махталбытын тиэрдэбит. Курутун кэлэ туруохпут өссө манна өссө өссө улаатан иһиэ дии өссө үчүгэй буолуо сиэттэрбитин да дьэ кэлиэхпит бу бастакы эрэ ыһырыыбыт буолар буоллаа дии дьэ онон бары тэҥҥэ буоллун дьоллоох буолун. Спасибо. Махтал. Чэ, Ыаналааһын оттон сүрдээх үчүгэйдик хамнаҕастык уонна оттон бары этэргэ дылы судьуйалар биир киһи курдук кыаналыыр эбиппит диэн түмүккэ кэллибит. Инньэ гынан оттон букатын мөккүөр тохтоото. Наһаа үчүгэйдик ыаналаатыбыт. Ол гынан баран бу кыттыгы ылбыт доҕотторбутугар махталбыт тириэрдиибит. Үрдээх үчүгэй үлэлэр. Үрдээх үчүгэй үлэлэр биһи манан ырытан, кэпсэтиһэн сүрдээҕин астына көрдүбүт уонна дуоһуйдубут диэн санааны Уонна өссө да бу эдэр ыалбытыгар Новгородовтарга кини ийэтигэр, ийэлэригэр, аҕаларыгар чугас дьонноругар бүгүн өссө биир тыҥааһыннаах, тэрээһиннээх күнү атаардан ону ыыппыппытыгар бу нэһилиэк баһылыга буолар быһыытынан махталбын тириэрдэбин. Дьэ, бөкөлөргө бүгүн улахан эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй республиканскай туох баар Саха сирин араас муннуктарыттан кэлэн мустан, үчүгэй баҕайы уустар үлэлэрин көрдүбүт, маастардар үлэлэрин көрдүбүт, бастакыларын оҥорор дьон үлэлэрин көрдүбүт. Барыта наһаа үчүгэйдэр олох. Ис сүрэхтэриттэн кыһаллан оҥорбуттара, имэрийэн, тутан, хабан, бэйэлэрэ транспорга уган ыытан, бу төһөлөөх түбүгү көрсүбүттэрий. Онон уустарбытыгар олох улахан махтал. Бөкөлөргө буоллаҕына наһаа үчүгэй бүгүн улахан тэрээһин буолбутунан, улахан үөрүүлээх тэрээһин буолбутунан эҕэрдэ. Бу маннык эдэр ыаллаах үчүгэй бачыымнаах, айар-тутар дьонноох буоллахытына, эһиги нэһилиэккит сайдыаҕа, манна араас республика дьоно кэлэн сынньанар буолуоҕа, өссө да бу паарка олох тэнийиэҕэ. Тоҕо диэтэххэ, бу кэпсээтэр туохтарын былааннарын иһиттэххэ, наһаа үчүгэй былааннаахтар. Олох киһи истэ-истэ долгуйар. Кырдьык маннык дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар дьон олох үксээтинэр уонна хас нэһилиэк аайы элбээн истинэр. Махтал бу Захар Александра кинилэр бу нэһилиэктэрин хас бырааһынньыктарын аайы мин көрбөппүнэ наһаа үчүгдүк үөрэ-көтө ылынаннар бириис буола туруораллар. Ону салхааннар бу оҕолоро эмиэ бэйэлэрэ наһаа үчүгэй толкуйдарын бу оҥорон иһэллэриттэн сыл аайы кыра-кыралаан эбэн иһэллэриттэн наһаа үчүгэйдик мин олох үөрэбин. Нэһилиэк аайы маннык дэлэйдин, Саха сирэ сайыннын. Диэн тураммын, бүгүн бу бириискэ тиксибит. тиксибит, эн манна баар эрэ буолбакка, хас биирдии кыттааччыбыт барыта бириискэ тиксэр диэммин тоһоҕолоон этиэм этэ, утешительнай призтар диэммитин барыларыгар туттарабыт сөп. Онон дьэ барҕа махтал буолуохтун хас биирдии тыллаах-өстөөх кэлэн биһиэхэ билэн ыалдьыттаабыт дьоммутугар. Александра Васильевна, эн эмиэ баһаалыста дойдулаах киһи буоларын быһыытынан, организатордар организатордара буоларын быһыытынан тылла истэ этиэххин наада. Баһаалыста. Барыгытын бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күммүтүнэн, сайын кэлбитинэн, туох оппут-маспыт көҕөрбүтүнэн, сайыммытын этэҥҥэ көрсүбүппүтүнэн наһаа үчүгэйдик барыгытыгар эҕэрдэ улахан. Уонна бу маннык куруук түмсэ, түмсүүлээх буоллахпытына тугу барытын кыайабыт диэн эдэрдэри биһиги эдэргэ дылы иннибитигэр Олорооччу олоруо, өссө сайда турааччы үүнэн туруо. иһиэхпит. Бу эдэрдэри олох поддержкалыахха наада. Местная администрация да буоллун кинилэр идеяларын поддержкалаан өссө өрө тутан, өссө кэҥэтэн, уһатан манна тылбытынан-өспүтүнэн даҕаны биһи көмөлөстөхпүтүнэ кинилэр кынаттанан өссө киэҥи, өссө уһуну, өссө сырдыгы, ырааһы ситиһиэхтэрэ, өссө сайыннарыахтара. Ол иһин бука барыгытын туохха ыҥырабын. Күөх сайын кэлбитинэн!